Tiripon ang 152 reservist kang Philippine Navy sa Bicol para sa sarong mobilization exercise o MOBEX. Ang nasabing pagtiripon, pinuunan kang Agosto 4. Ang lambang partisipante, enterong pigpaisirarom sa serye ng trainings na maidukar asin mapakusog ang kakayanan kang kada PN reservist asin magagamit sa mga gigibong operasyon kang Philippine Navy. Saro sa mga kabaling reservist iyo ang 33 anyos si Dennis Mangubat kang Camarines Sur. Istorya niya, haloy niya ng maut maging reservist kang Philippine Navy, kaya dakulang onrada sa iya na sa wakas na pabali na siya sa nasabing komandansya. Ang mga nanodan niya mada sa MOBEX, mga gamit niya man sa mga respondihan niyang emerhensya sa sendang banwaan, saro kaya siya sa responders kang buwi MDRRMO. Sa Philippine Navy Reservist po, andun na po lahat na pwedeng mag-gather ko as a medical responder, mas nadagdagan po yung skills. And then makatulong po sa ating bayan po. Siring ni Mangubat, reservist naman ang second year college student na si Anto Ricampo kang Iriga. Sabi niya, apwera sa pagiging reservist, plano niya maging empleyado kang Philippine Navy in kaso makatapos na siya sa pagklase. As for me, nakakatapos lang sa MS3, panibagong learnings po itong MOBEX 2023 po. Sigun kay Commander Wendell Boy Buntag, kang Naval Reserve Center Southern Luzon, ang saindang reservist o ang pigaapod nindag Citizen Armed Force, iyo ang saindang Ready Reserve and Standby Reserve Units na nagagamit ninda bilang dugang na puwersa sa saindang humanitarian assistance, disaster response operations, civil military operations, maritime security operations, search and rescue retrieval operations, as in force level command and control training, na dakula nanggad ang nagiging ambag sa sendang kumandansya. Armed Forces Citizen Force or yung Reservist Act. So, they provide the expansion for the regular force. So, sila yung mag-augment in times of national emergency and war or invasion. O mag-augment sa regular force. Kami kasi regular force. So, sila mga reservists. Reserve force naman sila. Unformal na pagbubukas kang MOBEX ngunya na taon, pigkondusir sa laog kang NAVFORSOL, madurar ang aktibidad sundo sa aga. The retirement age up to 65. But if you are already like 66, 67, beyond 65, if you opt to become yung active sa reservice, you can still join 18 to 65. Mientras tanto, sa mga maut maging reservist kang Philippine Navy, pwede sila na mag-apply online o mag-walk-in sa sendang opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.